Tu kato ke buleh satu mok cik dio ore, patah ore lain. Mok tahu mik mok. Dio nok mengandung beyoh, oh, nok make bare pelek-pelek. Mek mu. Nok make tepo teh mek mu koh yo mengandung. Nok make. Ha. Nok make sup palo tanggo. Mek mu nok make. Ha, yo make. Sup palo tanggo, kerabu selipa buruk. Mek mu, mek mu. Ha, dio yang mengandung. Pah dio nok beranok tu lok beyoh di, beyoh tahu dok ore kito ni di urat 199 tu beyoh. Ngemak, dio nok beranok tu beyoh di, putuh habih segalo urat. Putuh habih, putuh habih, beyoh sakit, amat-amat yo sakit beyoh. Nok beranok tubik sore-sore. Ha, pah beranok tubik pulok tu di. Ngasuh anok pulok tu mato jadi dama, poho jadi jame, kah loh kuak, kuak, kuak. Allah. Ha, muk belo beyoh. Sebab tu lah muk tu dio saye perik beyoh kalu kiro gitu nok beranok sore-sore. Doh. Perik beyoh putuh urat 190 tingga sore. Doh. Beyoh tahu mano kato tak perik ore jadi ibu? Doh. Pegang kerakong semuo. Balah ngan ore semuo. Tahu di mano kato tak saye? Doh. Tahu di mano kato tak perik? Doh, tak perik. Tahu mano tak perik? Kalu ngan perik anok dah kerah bubung ni, oh. Ni anok tak ado kerah bubung, ha, perut bucik pulok doh. Pala pepok keno weng belako duk kok mo sekoloh. Pah tengok ore empo. Kelek hendak ibu dumo. Balik ibu pun dio tok laki tak dok minyak malam pun sosak. Pah bilo nok saye kat anok. Dek anok banyok, anok sore tak apo, sayo, oh, saye buleh. Dek anok sapa pak limo tak ado nok berjago sayo. Hak nung deme, hak ning sakit kepalo, hak nung berok, hak ning kecing. Pah keno mok dok berjago, pok yo tak berjago. Sampai kato mok dio jadi ibu pun yo tak saye, saye. Dok. Kerah kain sungguh ayoh ni. Buku ni duk baloh buku kecek hukum, buku sorak duk baloh buku kerah perut ni. Dio keno saye ore jadi ibu dok. Mu tengok dalil di mano ibu saye saye. Ha, nok tahu tengok gi yo lembu anok kecik. Dio tak tahu. Kalu yo beranok kecik, dio kito lawak tengok. Beh, beh, dio tengok beramak ngan ibu kali. Dio saye kat anok, dok. Biar tengok dalil dak anok ibu tak saye kat anok, ado dumoh ku. Anok sore tak apo saye. Dak anok sapa pak limo ibu tak saye. Ini ore kato tak saye. Hei, hak dumoh ku tu di ibu duo dah tu di. Ibu tu di. Duk die je ore jijok anok pak limo tu di. Duk die ibu tak dak kato apo. Ibu, ha, mureh jijok anok tak mureh, tak mureh. Lah, ibu po beyo jijok anok tak mureh, ibu tanggo. Tak mek nok ado sepadi bubu. Ha, ni dok kiro ibu tanggo. Ibu tanggo tak apo dio anok dino. Ibu tanggo tak apo dio anok dino. Pok tak dak nikoh. Mano pok dio? Pok kau. Ha, ngemik kelek tak ado buleh cari dah babi. Saing tak leh sorak sungguh. Kalu dengar berito so menipu sokmo. Menipu bah. Berito sebab tanaka duk tibo. Ya, tanaka tibo dek nung berat dio hotel ni. Di mano? Di Tok Jong. Oh, di lekok tak sampai yang mati banyok. Lah, keno buleh mati. Keno bom. Keno bom pun ado, keno bedi pun ado, mati demi kuro pun ado, mati dah kecing manih pun ado, mati haluh pun ado, mati beranok pun ado. Lah, keno ke mati banyok gitu ni. Di lekok tu kubur lah. Aduh. Kito dengar terenggok gamo kesalakan duk jadi lah ni, ore duk bede duk apo ni. Ha, ore duk bede, ha, bukus dadu. Mano? Di jala, keno. Tok berayu sirih beyo. Oh, betul tak tahu lah. Keno, keno berkah habih lah. Keno, keno berkah. Yo malah jual sela-sela. Aduh. Saing palo bubuh otak musing.